Manusia boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tuan menangkap balam, jangan ditambat di tengah taman. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya jamaah ini belum sarapan. Apa kabar semua muslimin muslimat di Bungawan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Yang berhormat Datuk Sri Panglima Anifah Haji Ahmad, yang berhormat Datuk Dr. Arifin Muhammad Arif, Datuk Pengulu, Datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, mukminin mukminat, hadirin hadirat yang belum berbini dan belum bersunat, semua yang hadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk yang diberikan kepada saya adalah amanah menjaga negeri dan iman. Ada dua yang perlu kita jaga. Yang pertama adalah tempat kita, hubbul watan minal iman. Menjaga tempat negeri kita lahir, tempat kita besar, tempat kita hidup, minal iman, bagian daripada iman. Bukan hadis Nabi, ini kata-kata hikmah. Sebab Nabi Muhammad SAW dia duduk selama 10 tahun di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Itulah mengapa disebut dengan Madani. Madani maksudnya orang Madinah. Kalau orang Makkah, Makki. Kalau orang Mesir, Misri. Kalau orang Irak, Iraqi. Ada orang Bongawani, orang Bungawan. Nah, jadi biasanya kalau yang mulia-mulia itu selalu dinisbatkan kepada awan. Ada bangsa, kalau kita nak catakan bangsa ini mulia, bangsawan, bangsa yang hidup di awan. Nah, ini Bongawan, dekat juga dia dengan awan. Saya pun baru turun dari awan tadi, landing naik helikopter. Sampailah kita berjumpa hari ini. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Malam tadi di stadium, sebelumnya di Tungku di masjid. Saya bagi tazkirah pula di surau. Di surau sudah, di masjid sudah, sampai di Bungawan ini di pasar, di tamu. Nah, jadi di sini ada istilah kata Datuk Arifin Muhammad Arif, ada tamu. Tamu maknanya di tempat kami pasar, pasar Isnin, pasar Khamis, pasar Selasa, kerana orang semua berkumpul. Nabi Muhammad SAW dia tidak hanya mengajarkan orang berzikir, baca Quran, sembahyang, puasa, tidak, tapi dia membina untuk memperkuatkan ekonomi masyarakat. Dia juga buat tamu di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Nabi berjalan, ketika Nabi berjalan, Nabi masukkan tangan dia ke dalam tepung. Ada riwayat menyebut dalam kurma. Dia masukkan tangan dia ke dalam, tiba-tiba kurma yang di dalam ni basah, yang di luar kering. Biasa orang kalau dia nak beli kurma atau beli tepung gandum, dia beli yang kering. Sebab kalau basah ni busuk. Bila Nabi masukkan tangan dia ke dalam, Nabi rasa di dalam ni ada basah. Lalu Nabi tanya, wahai peniaga, kenapa yang di dalam ini basah? Kenapa yang di luar ni kering?
Kata peniaga menjawab, asabahul matar, kena hujan ya Rasulullah. Lalu kena hujan, tepung yang di dalam ini basah. Saya ambil tepung yang kering, saya letakkan di luar, sehingga orang yang membeli dia tengok kering, tapi bila nak disukat, nak ditimbang, dia masukkan yang basah sekali. Marah Nabi. Apa kata Nabi? Man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu, siapa yang berkhianat, dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi sebelumnya tak ada masuk ke tamu, tak ada masuk ke pasar. Sebab nabi-nabi sebelumnya hanya beribadah saja. Nabi Isa hanya beribadah saja. Nabi Musa hanya beribadah saja. Tapi Islam dia memberikan dua. Dalam doa kita yang selalu kita baca, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sebab bagaimana kita nak dapat akhirat hasanah kalau dunianya tak hasanah? Maka Nabi mengatakan at-tajir, peniaga. Peniaga, Nabi tak ada sebut ahli ibadah. At-tajir, peniaga. As-saduq, jujur. Amin, amanah. Peniaga yang jujur, yang amanah, bila dia mati dia akan dapat 4. Ma'an nabiyyin, dia bersama dengan nabi-nabi. Was-siddiqin, dia bersama dengan orang yang benar. Was-syuhada, dia bersama dengan orang mati syahid. Was-salihin, dia bersama dengan orang yang soleh. Jadi Islam membuka cara berfikir manusia yang sebelumnya dia boleh masuk surga hanya dengan sembahyang, baca Quran, berzikir. Tapi setelah Islam datang, kamu masuk surga tidak hanya dengan sembahyang, puasa sunat, baca Quran, tapi menjadi peniaga pun kamu juga boleh masuk surga dengan syarat adil, jujur, amanah. Ada satu surah dalam Al-Quran, surahnya bercerita tentang sukatan, tentang timbangan. Puan-puan, tuan-tuan, muslimin, muslimat, hafaz surah ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wailul lil mutaffifin. Celaka orang yang curang pada sukatan. Alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Kalau dia membeli, dia nak sukatan timbangan itu penuh. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi kalau dia menjual, dia buat sukatan itu kurang. Biasanya sukatan itu mereka buat 2. Kalau dia berjual, dia buat sukatan itu kurang, bagian bawahnya dia pukul ke atas supaya berkurang gandum tepung. Tapi kalau dia membeli, dia buat penuh ke bawah. Inilah orang-orang yang curang dalam sukatan. Maka dalam Islam ada orang yang sembayangnya rajin, duha, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir, sembayang tasbih, puasanya banyak, Isnin, Khamis, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15, puasa Asyura 9, 10, 11. Tapi rupa-rupanya dia curang, dia berkhianat dalam sukatan, dalam perniagaan. Kata Nabi, ya'ti yaumal qiyamah, ada orang yang nanti datang pada hari kiamat, bisyamin, puasanya banyak, wasalatin, sembayangnya banyak, wazakatin, zakatnya banyak, wahajin, hajatnya banyak. Tapi ternyata pahala puasa hilang, pahala zikir melayang, pahala sedekah terbang. Sebab apa? Sebab aniaya. Kalau saya peniaga, saya buat sukatan yang 1 kilogram sebenarnya 950 gram, kurang setengah ons. Kalau satu hari ada orang membeli kepada saya 20 orang, berarti satu hari saya sudah curang 1 kilogram. Berarti 1 bulan saya sudah curang 30 kilo. Berarti kalau setahun banyak. Maka bila saya curang, nanti di akhirat saya akan mencari orang-orang yang dulu saya khianati dan saya mesti balikkan lagi. Tidak selesai dengan menangis di pintu Ka'bah. Tak cukup hanya dengan berdoa Rabbighfirli. Kalau dosa kepada Allah Ta'ala, sembahyang sunat taubat selesai.
Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Ada orang khilaf, dia silap, dia salah, dia kemudian sembahyang sunat taubat. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Tsumma yastaghfirullah. Selepas itu dia istighfar, ghafarallahu lah. Semua dosanya diampunkan Allah. Kalau dosa pada manusia. Tapi kalau dosa kepada Allah, lepas dengan sembahyang sunat taubat, istighfar. Tapi kalau dosa kepada manusia, 10 orang, 20 orang, di akhirat kita mesti mencari mereka dan belum tentu berjumpa di akhirat. Maka lebih baik minta maaf di dunia. Memang saya baru sekali ini datang ke Bengawan, tapi suara saya, video saya mungkin tiap-tiap hari datang kepada orang Bengawan, masuk ke dalam TikTok. Mungkin ada kata saya yang menyinggung perasaan, mungkin ada cakap saya yang merosakkan perasaan hati dia. Sudi mahukah orang-orang Bengawan memaafkan saya? Dari bunyinya macam marah. Saya cuma nak katakan, lebih baik minta maaf di dunia daripada mencari di akhirat. Bukan senang nak mencari orang Bengawan ni nanti di akhirat. Bila saya tanya nanti malaikat, wahai malaikat, di mana orang Bengawan saya nak minta maaf? Kata malaikat, mereka sudah masuk ke dalam surga VVIP. Amin. Sebenarnya itu cara kita untuk mendapatkan amin dari mulut orang lain. Mungkin kalau doa saya tak dikabulkan Allah untuk diri saya sendiri, tapi kalau doa orang lain kita, dia doakan kita. Saya dari hari Khamis dari Pekanbaru ke Kuala Lumpur 50 minit flying. Dari Kuala Lumpur saya terus ke Sibu, dari Sibu ke Daru, dari Daru ke Mukah, dari Mukah ke Bintulu, dari Bintulu ke Miri, dari Miri ke Kota Kinabalu, dari Kota Kinabalu lupa dah tak kemana-mana. Malam tadi pula kami di Lahad Datu. Selepas Lahad Datu, hari ini sampailah ke Bengawan. Dan ini last sekali, ini tazkirah yang last sekali. Selepas ini nanti kami akan ke Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur balik ke Pekanbaru. Jadi sebenarnya ini saya ni dah habis tenaga dah tak ada lagi, dah ibarat nak mengaji dah sadaqallahul azim. Saya fikir nanti di Bengawan ni saya tak boleh lagi bersuara kuat. Mungkin nanti di Bengawan ni saya tak ada cerita tentang dunia, saya hanya cerita tentang mati saja lagi. Marilah kita ingat mati. Semua kita akan mati. Rupanya bila sampai ke Bengawan, lupa pula pada mati. Sebab biasa orang kalau di masjid dia cerita mati, dalam surau dia biasa ingat membahaskan tentang kematian, tapi bila dah di pasar, di tamu, dia ingat kepada dunia. Banyak orang ketika dia sudah bertaubat, dia tinggalkan niaga. Tuan Haji, ya. Dulu Tuan Haji peniaga, ya. Sekarang macam mana? Niaga saya dah saya tinggalkan Ustaz. Saya ingin mati, tapi tak mati-mati. Siapa yang meninggalkan niaga, maka umat Islam akan lemah. Karena Nabi tidak mengajarkan meninggalkan niaga. Siapa yang meninggalkan perniagaan, maka Islam akan jatuh. Allah suka kepada umat Islam yang kuat, yang kaya. Al-mu'minul qawi, orang muslim mukmin yang kuat. Kuat badannya, kuat imannya, kuat duitnya, kuat hartanya. Khairun, dia lebih baik. Wa ahabbu ilallah, lebih dicintai Allah. Minal mu'minid dha'if, daripada mukmin yang lemah. Apa kata Sayyidina Ali? Kada al-faqru ayyakuna kufran. Hampir saja orang fakir menjadi kafir. Fakir, kafir, tipis, setipis kulit bawang. Orang fakir kalau dia lama-lama fakir boleh jadi kafir.
maka orang Islam tidak disuruh menjadi fakir, dikhawatirkan dia akan jatuh menjadi kafir. Jadi memang saya selama perjalanan dakwah, ziarah dakwah ini baru hari inilah. Dulu saya pernah dibawa oleh yang berhormat Datuk Dr. Arifin Muhammad Arif di Malam. Kita buat juga di Tamu, di pasar juga, di Membakut masa itu. Tapi selepas itu saya dibawa hanya ke surau, ke masjid. Hari ini saya amat sangat senang sekali, sebab banyak orang yang kadang dia tak nak pergi ke surau. Kenapa dia tak nak pergi ke surau dengan tazkirah? Sebab beberapa kawan dia pergi ke surau, 2 kali ke surau meninggal. Maka saya memang selalu bila ada ziarah dakwah, saya minta supaya tazkirah dibuat di lapangan bola sepak, dibuat di stadium, dibuat di pasar. Sebab apa? Sebab memang ada beberapa orang yang takut ke surau. Saya ni takutlah ke surau. Kenapa? Surau ni menakutkan, Ustaz Abdul Somad. Di hadapan pintu sebelah kanan ada pula peti jenazah. Masuk ke dalam, ustadznya semua cerita tentang mati. Malam ini tazkirah kita tentang malam pertama di alam barzakh. Esok ustadz pula cerita mati. Sampai jamaah ni lupa nama ustadz. Itu ustadz siapa? Ustadz mati. Sebab bila dia datang cerita mati saja. Inilah yang membuat Islam cerita mati tak salah. Sebab Nabi mengatakan wa kafa bil mauti wa'iza. Cukuplah kematian sebagai nasihat. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernyawa pasti mati. Tapi umat Islam ditakut-takutkan dengan kematian sehingga meninggalkan pasar, meninggalkan niaga, meninggalkan ekonomi, meninggalkan politik, meninggalkan sains. Umat Islam jadi lemah. Umat Islam ini menjadi kuat. Coba kita tengok ibadah-ibadah kita. Semua ibadah kita ini pakai harta. Apa ibadah yang paling besar amal jariahnya? Man bana masjidan. Siapa yang membina masjid? Banallah mithlahu baitan fil jannah. Dibinakan Allah untuk dia satu tempat di surga. Amal yang paling besar, yang pahalanya mengalir sampai hari kiamat, membina masjid. Siapa yang boleh membina masjid kalau bukan orang kaya? Yang membina masjid orang kaya. Kita doakan anak cucu kita semuanya kaya-kaya membina masjid nanti insyaAllah. Amin. Saya berdoa pada Allah, mudah-mudahan anak saya 3, ketiga-tiganya nanti membina masjid. Nanti dia akan bina masjid. Masjid pertama Masjid As-Somad. Masjid yang kedua Somad 2. Masjid yang ketiga Somad 3. Apalah yang boleh dibalaskan anak kita. Puan-tuan juga anak-anak dia nanti akan membina masjid nanti insyaAllah. Amin. Saya membina masjid. Nama masjidnya saya buat Masjid Hajjah Rohana. Orang tanya, masjid biasa Masjid Al-Ikhlas, masjid biasa Masjid At-Taqwa, masjid biasa Masjid Al-Jihad. Kenapa Ustaz buat nama orang Masjid Hajjah Rohana? Nama perempuan yang sudah mengandung saya 9 bulan 10 hari, menyusukan 2 tahun, meregang nyawa melahirkan saya. Saya tak boleh membalaskan apa-apa. Bila dia meninggal, saya buka dalam lemari dia, saya dapat cincin, dapat gelang, dapat rantai, dapat semua emas-emas, dapat duit-duit. Saya belikan tanah. Selepas itu ada beberapa jamaah tolong, kemudian kami pun bina masjid. Gambarnya dah saya posting di Instagram Abdul Somad Official. Yang belum follow, tolong follow. Apa yang Ustadz nak ingin sampaikan? Bahwa ibadah dalam Islam dengan harta. Iza mata ibnu Adam. Sebetulnya bunyi hadisnya bukan itu. Selalu orang sampaikan iza mata ibnu Adam. Bunyi hadisnya dalam Sahih Muslim, idza matal insan. Kalau manusia mati, inqata'a amaluhu, amalnya putus. Apa yang mengalir? Shadaqatun jariyah, sedekah. Siapa yang boleh bersedekah? Orang kaya yang ada harta. Sembayang.
Sembahyang tidak sah kalau tidak menutup aurat. Aurat lelaki bainas surrati war rukbah, dari pusat hingga ke lutut. Siapa yang boleh menutup aurat dari pusat hingga ke lutut? Pakai kain. Kain dari mana datang? Dari kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain, kain dibeli dengan uang, mesti ada harta. Puasa, puasa juga dengan harta. Mana ada puasa dengan harta? Puasa kan tahan makan, tahan minum, betul. Tapi kata Nabi, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Makan sahur dapat barakah. Man fattara shaiman, siapa yang beri makan puasa, buka puasa, dia dapat pahala puasa. Maka memberi makan orang puasa, dia dapat puasa. Saya tahun 2003, sekarang dah 2025, 22 tahun yang lalu, saya belajar master sebelum ke Maghribi. Saya belajar di Kajang, dekat penjara Kajang. Di situ di Kajang ada satu masjid. Setiap petang bulan puasa, saya buka puasa di masjid itu dengan kawan-kawan. Kenapa Ustaz buka puasa di situ? Sebab ada bubu lambu, jamaah bagi makan. Di Mesir pula, kalau bulan puasa, Ustaz Datuk Dr. Arifin Muhammad Arif juga dari Mesir, dari Kahirah, dari Al-Azhar. Di Mesir biasa dibina khemah-khemah macam ini. Ada di jalan itu dibuatkan kerusi dengan meja panjang. Biasa kalau dah pukul 6:30 azan maghrib, pukul 6 semua orang sudah ramai menunggu buka puasa. Mesir tak kaya macam Saudi Arabia. Kalau Saudi Arabia mereka bersedekah sebab minyak dia banyak, tapi Mesir negeri yang sebenarnya tidak kaya, susah, tapi orang bersedekah ramai. 3 hari. Hari pertama ayam, hari kedua ikan, hari ketiga kambing. Ayam itu orang Mesir memotong ayam 2 kali potong. Potong 1, potong 2. Ayam hanya 4 saja. 1 ekor ayam untuk 4 orang. Kadang di tempat kita 1 ekor ayam ni kita pun lupa ini entah ayam entah apa, lain sudah hilang, hancur. Begitulah mereka bersedekah. Siapa yang boleh memberikan makan puasa orang yang berpuasa? Orang yang ada harta. Syahadat, solat, zakat. Yang boleh berzakat orang yang sampai nisab. 40 ekor kambing, 1 kambing. 5 ekor onta, 1 kambing. Harta 85 gram emas. Sesiapa yang ada harta 85 gram emas, dia keluarkan zakatnya 2.5%. Maknanya 85 gram emas. Lelaki tak boleh guna emas. Lelaki kalau dia ada emas yang batang, bukan emas cincin, lelaki tidak guna emas. Tapi kalau perempuan, tentang perempuan ini zakat dia agak beza sikit. Kalau puan, makcik, ada gelang, ada cincin, ada subang, ada rantai, menurut 2 mazhab. Mazhab yang pertama, mazhab Hambali, dikumpulkan semua gelang, rantai, cincin ini, keluarkan zakatnya hanya sekali seumur hidup saja. Nanti bila ada orang bertanya macam mana emas perhiasan bagi perempuan, kumpulkan semua, keluarkan sekali seumur hidup 2.5%. Tapi kalau emasnya sampai 200 miskol, 200 miskol itu 850 gram, sekilo kurang 1,5 ons. Kita doakan muslimat-muslimat ni emasnya 2 kilo, amin. Kalau ada orang emas dia 2 kilo, kalau dia pergi hadir walimah, menunduk. Sebab apa? Sebab rantainya 1 kilo. Menunduk aja. Kenapalah? Kalau ada orang yang pergi tazkirah pengajian, dia menunduk aja. Mungkin di dalam jilbabnya itu ada emas 1 kilo. Siapa yang emasnya 850 gram? Mudah mengingatnya. Kalau nisab emas laki-laki 85 gram. Kalau perempuan perhiasan
850 gram, maka zakatnya tetap 2,5%. Dikeluarkan zakat. Saya cuma ingin nak mengatakan, sembayang dengan harta, puasa dengan harta, zakat memang harta, haji. Hajilah yang paling banyak mengeluarkan harta. Saya tak tahu di Sabah ni berapa lama menunggu. Kalau di Pekanbaru Riau itu bila dia register sekarang 2025, dia baru boleh pergi haji 2045. 20 tahun menunggu Datuk. Di Sabah berapa tahun? 50 tahun. 50 tahun. Jadi registerlah dari sekarang. Rupa-rupanya Sabah lebih lama pula lagi. Jadi kalau saya sekarang register haji, bayar, ada pun duit sekarang bayar haji, sekarang umur 25 tahun. Saya lahir 1977, sekarang umur 48 tahun. Jadi kalau 20 tahun, maknanya kalau saya sekarang register 20 tahun lagi 2045, saya baru boleh pergi berangkat ke Makkah 2055, 2035, 2045. Berarti umur saya 68 tahun. Sudah lebih umur Nabi Muhammad SAW. Kita doakan mudah-mudahan kita semua panjang umur, sehat badan, sampai berhaji dan umrah ke Baitullah insyaAllah. Berapa bayar flight pesawat kapal terbang, berapa bayar hotel, berapa bayar bas, berapa bayar makan, semua ibadah ini dengan harta. Jadi kalau ada orang yang tak mementingkan harta, sesungguhnya dia bukan ajaran Islam. Tapi, ini mesti tapi, innama amwalukum, harta kamu, wa auladukum, anak kamu, fitnah. Islam datang bukan menyuruh kita meninggalkan dunia. Apa kata Nabi waktu haji wada? Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang baik bukan orang yang meninggalkan dunia untuk dapat akhirat. Wala akhiratahu li dunyahu. Bukan pula mengejar akhirat hingga tinggal dunia, mengejar dunia lupa akhirat. Bukan. Liusiba minhuma jami'an, dapat dua-duanya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ni dapat dua-duanya insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kalau menangkap burung merpati, burung ditangkap masuk ke dalam, kalau sudah dibagi air putih boleh bercakap 2 jam. Terima kasih Datuk Lurah kita. Saya dibagi minum, Masya Allah. Ini kalau dah ada air putih macam ini lama tazkirah. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menjaga negeri dengan harta. Sebab kalau tidak ada harta, kita tak ada kuasa. Sebab kalau kita tak ada kuasa, kuasa boleh diambil orang lain. Maka Nabi Muhammad SAW membuat pasar. Kenapa dia tidak guna pasar orang Yahudi? Sebab orang Yahudi curang, jahat, khianat. Maka dibuatlah pasar di Madinah. Di mana pasar Madinah itu? Letak pasar Madinah itu, tamu Madinah itu letaknya di pintu Babus Salam. Pintu Babus Salam yang sekarang. Masjid Nabawi zaman Nabi kecil. Ini kubur Nabi, ini mimbar Nabi. Dari mimbar Nabi ke kubur Nabi 22 meter, ke belakang 15 meter. Itulah Masjid Nabawi yang kecil. Kemudian masjid ini dibuat besar. Sekarang ada pintu masuk, perempuan tak boleh masuk dari pintu itu, yang masuk hanya lelaki. Namanya Babus Salam. Babus Salam itulah tempat masuk sekarang lelaki. Disitulah dulu pasar kota Madinah. Nabi pernah khutbah, tiba-tiba semuanya sibuk mengurus pasar pada hari Jumat. Itulah mengapa dilarang berniaga hari Jumat. Iza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah, kalau sudah azan pada hari Jumat, fas'au ila dzikrillah, pergilah sembahyang Jumat, wa dzarul bai', tinggalkan perniagaan jual beli.
siapa yang jual beli pada hari Jumat, azan Jumat sampai salam hari Jumat, jual belinya rosak, maka hari Jumat tetap boleh berniaga pagi sampai azan Jumat, tutup kedai. Khutbah Jumat, selepas khutbah Jumat sembahyang Jumat, selepas sembahyang Jumat baru buka balik. Begitulah supaya orang boleh sembahyang, tapi tidak boleh ditutup selama-lamanya, sebab Islam memberikan kita kesempatan mencari harta. Cuba tengok bacaan dalam sembahyang masjid, masuk masjid dengan selepas sembahyang keluar masjid. Masuk ke dalam masjid bacaannya Allahumma ftahli abwaba rahmatik, bagikan saya rahmatmu. Doa masuk masjid, Allahumma ftahli abwaba rahmatik, bukakan saya pintu rahmat engkau ya Allah. Tapi doa keluar masjid beza. Doa keluar masjid tak minta rahmat, Allahumma inni as'aluka min fadlik, beri saya rezekimu. Kenapa keluar masjid minta rezeki? Sebab bila keluar dari masjid terus ke pasar, keluar dari masjid ke pasar, dia akan berniaga. Maka dalam Islam dikatakan idza qudiyatis shalah, kalau udah selesai sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi, wabtaghu min fadlillah, carilah rezeki karunia Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita baca sejarah Islam, yang membawa Islam ke negeri Melayu ni, yang disebut dengan negeri Melayu ni maksudnya adalah dari mulai ujung Aceh, Sumatera sampai ke Semenanjung, masuk ke Borneo, sampai ke Sulawesi, sampai ke Papua, itu semua dulu disebut dengan negeri Melayu. Semua negeri ini yang membawa Islam ke negeri ini adalah peniaga. Sebetulnya ini perlu diluruskan, sebab kalau dikatakan yang membawa Islam ini peniaga, maknanya dia jahil, dia tak tahu agama. Yang sebetul-betulnya adalah mereka ulama yang juga peniaga. Dia memang ulama tapi dia peniaga. Yang membawa Islam ke tempat kita ni bukan tentera. Kalau dia bawa Islam ni tentera, dia cabut pedang, siapa yang tak masuk Islam pancung kepalanya. Tapi Islam datang ke tempat kita dengan lemah lembut. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lemah lembut. Islam yang datang dengan kebaikan, sebab mereka berniaga. Ini ikan berapa, ini sayur berapa, lalu kemudian dia tunjukkan akhlaknya baik. Akhirnya orang yang ada di negeri ini pun bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Begitulah mula-mulanya nenek moyang kita Islam, karena peniaga-peniaga yang datang daripada Jazirah Arab, datang dari Taif, datang dari Hadramaut, datang dari berbagai negeri. Mereka singgah dulu ke India. Ada satu negeri di India itu yang mazhabnya, rasa-rasanya tak mungkin Islam yang datang ke negeri Melayu dari India, Ustaz Abdul Somad. Kenapa tak mungkin? Sebab India mazhabnya Hanafi, sedangkan kita mazhab Syafi'i. Mana mungkin Hanafi jumpa dengan Syafi'i? Ada satu kawasan yang mazhabnya Syafi'i, namanya Gujarat. Orang dari Gujarat inilah yang datang ke tempat kita, peniaga-peniaga. Itulah kenapa kita tetap berislam mazhab Syafi'i. Datang lagi daripada Yaman. Yaman itu pun mazhabnya Syafi'i, dan mereka peniaga-peniaga. Nabi Muhammad SAW pun juga peniaga. Nabi berjumpa dengan Khadijah itu berniaga. Yang punya barang-barang benda-benda ni Khadijah. Datanglah Nabi Muhammad SAW membawakan barang niaga, namanya sekarang disebut dengan mudharabah, bagi hasil. Misalnya tuan punya barang-barang tapi tak boleh menjualkannya, datanglah saya dengan beberapa belia menjualkan, nanti kita bagi untung. Itu disebut dengan niaga mudharabah, bagi hasil. Menikah Nabi dengan Khadijah sebab berjumpa dengan niaga. Ayah Nabi peniaga, istrinya peniaga. Ayah Nabi namanya Abdullah, meninggal umur 2 bulan Nabi dalam kandungan Siti Aminah dalam perjalanan berniaga ke Yathrib.
Yathrib ini berubah nama menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Nabi peniaga, istrinya peniaga, ayahnya peniaga. Bagaimana dengan atuknya Abdul Muthalib? Abdul Muthalib peniaga kaya, sehingga semua jamaah haji air minum dan makannya ditolong oleh Abdul Muthalib. Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muthalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Qusay ini yang membina rumah besar. Ada rumah besar di Makkah namanya Darun Nadwah, dar rumah, Nadwah tempat berkumpul. Tempat berkumpul itu dibina oleh datuk atuk daripada Nabi Muhammad, bernama Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muthalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Qusay ini yang membina, maknanya mereka keturunan orang kaya-kaya. Ketika turun ayat riba, la ta'kulur riba, pinjam 100 ringgit bayar 110 riba. La ta'kulur riba, jangan kamu makan riba, at'afam mudha'afah, berlipat-lipat ganda. Ayat riba turun, riba pertama yang diharamkan adalah riba Abbas. Siapa Abbas? Ayah Nabi Muhammad, lelaki adik-beradik saudara kandung 10, tapi yang masyhur yang kita kenal ada 5. Abdullah, lupa pula, Abdullah bin Abdul Muthalib, Abbas bin Abdul Muthalib, Hamzah bin Abdul Muthalib, Abu Lahab bin Abdul Muthalib. Ini semua anak-anak Abdul Muthalib peniaga. Abu Lahab peniaga dan Hashim peniaga, Abbas peniaga. Abbas inilah ayat pertama tentang riba. Maknanya mereka ni keluarga peniaga. Lalu orang menyatakan Nabi Muhammad itu miskin, susah. Kita tengok, ada orang India namanya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri, menulis kitab sirah sejarah Nabi. Kata dia, Nabi menikah dengan Khadijah, maharnya 20 ekor onta. 1 ekor onta, cobalah cari berapa harganya di google.com. Maharnya 20 ekor onta, maknanya mahal, maharnya tinggi. Saya sebenarnya segan nak cakap cerita mahar nih, sebab nanti saya takut pemuda-pemuda belia marah dengan saya. Sebab Ustaz Somad cerita mahar 20 ekor onta, Ustaz balik mahar di Bungawan naik sebab itu. Saya cuma nak cerita bahawa Nabi Muhammad itu menikah, mahar 20 ekor onta ditambah dengan beberapa auqiyah emas. Maharnya tinggi, besar, menghormati, memuliakan perempuan. Jadi sebenarnya yang susah adalah bukan Nabi Muhammad SAW, tapi umat Nabi Muhammad. Bila dinikahkan, engkau nikahkan, aku nikahkan engkau dengan anak saya dengan mahar mengajarkan surat Ar-Rahman. Menikah dengan mengajarkan Al-Quran tak salah. Saya bukan mengatakan nikah mengajarkan Quran ini salah, tak salah, tapi perlu difahami dengan baik. Kenapa mahar itu emas? Sebab kalau berlaku perceraian atau terjadi khulu atau terjadi mahar kembali, yang dikembalikan adalah dalam bentuk emas. Kalau menikah lelaki dengan perempuan, maharnya cincin emas, rantai emas, gelang emas, dia ada duit yang dipegang. Sebab zaman Nabi tak ada duit kertas, yang ada duit emas, namanya dinar. Jadi ada yang dipegang untuk buka bisnis usaha, untuk berniaga. Tapi kalau tentang menikah mengajarkan ayat Quran, memang ada hadisnya. Ketika Nabi SAW sedang tegak berdiri, tiba-tiba saja tegak seorang perempuan. Apa kata perempuan itu? Inni wahabtu laka nafsi, saya memberikan diri saya pada engkau ya Rasulullah. Tapi Nabi terus saja bercakap. Dia memberikan dirinya kepada Nabi. Nabi macam tak ada peduli, Nabi terus bercakap. Lalu kerana dia tetap tegak, tegaklah seorang lelaki. Kata lelaki itu, ya Rasulullah, kalau engkau tak mahu, nikahkan sajalah dengan saya. Lalu kemudian Nabi bertanya, alhamdulillah sampai sekarang belum ada lagi yang macam ni terjadi. Lalu kemudian kata Nabi, kamu mau menikah dengan dia? Iya. Iltamis walau khataman min hadidin, pergi balik ke rumah, cari maharnya. Dia cari ke rumah, mahar tak ada. Cuba cari kain, cincin besi ada,
cincin besi pun tak ada ya Rasulullah. Kain ada, kain ada satu ya Rasulullah. Nak buat mahar? Iya. Kalau kain satu dipakai istri engkau, nanti kau sembahyang pakai apa, kata Nabi. Lalu kemudian dia pun diam, malu, dia pun balik. Karena dia malu, tak jadi nikah, dia pun balik. Nabi panggil dia, kata Nabi, sini sekejap. Hal ma'aka minal Quran? Engkau ada hafaz Quran? Rupanya Quran pun tak pula hafaz semua. Suratu kada wa suratu kada, suratu kada. Saya ada hafaz surah ini, surah ini, surah ini. Nabi menikahkan dia. Itulah akad dengan mengajarkan Quran. Zawwajtukaha bima ma'aka minal Quran. Saya nikahkan engkau dengan dia dengan mengajarkan Al-Quran. Menikah dengan ayat Quran bagus. Kalau ada sekarang orang, belia-belia kita, penuntut-penuntut kita hafaz Quran dari pondok, rumah tahfiz Quran, madrasah tahfiz Quran, lalu ayah mertua, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mengajarkan surah Ar-Rahman. Biasanya orang bertanya sekarang kerana banyaknya hafaz Quran, menantu ingin hafaz Quran. Siapa nama kamu? Nama saya Al-Kautsar. Baca surat Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Siapa nama kamu? Nama saya Imran. Baca surah Ali Imran. Oh, panjang tu ayah mertua. Nama saya memang Imran, tapi sehari-hari dibaca kulhu. Bacalah kulhu. Kulhu Allahu ahad, Allahu samad. Mengajarkan Al-Quran untuk mahar sah. Tapi kalau terjadi sesuatu, dia tak boleh dibalikkan sebab dia bukan dalam bentuk benda. Kenapa dalam Islam ada mahar? Ada lelaki, ada perempuan, ada wali, ada dua saksi, ada ijab, ada qabul, ada mahar. Kenapa mesti ada mahar? Sebab jadi modal untuk usaha hidup. Islam tidak mengajarkan kita duduk berpangku tangan. Untuk menjaga negeri, mestilah umatnya kuat, sebab dia tidak boleh dijajah. Penjajahan zaman dulu adalah penjajahan politik, tapi penjajahan zaman sekarang penjajahan ekonomik, penjajahan dengan benda, penjajahan dengan uang. Itu maka siang ini tajuk kita dua tanggungjawab. Yang pertama, tanggungjawab menjaga negeri. Yang kedua adalah tanggungjawab menjaga iman. Iman yang ada dalam diri kita ni kita jaga. Bila kita ni sudah dapatkan iman, iman ini kalau kita sudah balik, belum, sebelum kita balik, sebelum masuk ke dalam rahim ibu kita, ketika itu kita masih dalam bentuk roh. Saya dalam bentuk roh, muslimat dalam bentuk roh, muslimin dalam bentuk roh. Ketika itu roh kita semua berkumpul, Allah bertanya. Nama alamnya alam arwah. Kalau satu roh, kalau banyak arwah. Di alam arwah itu kita ditanya Allah Ta'ala. Apa kata Allah bertanya? Alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Kata Allah. Semua roh waktu itu menjawab, bala syahidna, kami bersaksi engkaulah Tuhan kami. Itulah syahadat kita yang pertama. Jadi kalau ada orang selepas sembahyang Jumat, kepada muslimin muslimat, selepas sembahyang Jumat, jangan dulu balik ke rumah, kita akan ada syahadat mu'allab mau masuk Islam. Itu syahadat yang kedua. Syahadat yang pertama sudah ada di alam arwah, hanya saja dia lupa, roh dia masuk ke dalam perut orang tak Islam. Tapi kita alhamdulillah, saya masuk ke dalam rahim, perut orang Islam di Pulau Sumatera sana, orang Melayu, maka saya jadi orang Melayu. Ada yang masuk ke dalam perut orang Bugis di Makassar, dia menjadi orang Bugis Makassar. Ada yang masuk ke dalam perut orang Brunei, ada yang masuk ke dalam perut orang Semenanjung. Itu bukan kemahuan kita, itu takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebelum masuk ke dalam perut ibu kita, kita sudah bersyahadat. Tapi syahadatnya bukan seorang, syahadat bersama-sama. Semua roh mengatakan bala syahidna, kami bersaksi. Selepas dari alam arwah itu, kita pun masuk ke alam rahim. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah, 40 hari dalam bentuk cecair. Summa yakunu alaqatan misla dhalik, 40 hari dalam bentuk darah. Summa yakunu mudghatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk daging. 40 hari dalam bentuk cecair, 40 hari dalam bentuk darah, 40 hari dalam bentuk
daging, 40, 120, 4 bulan. Selepas 4 bulan yursalul malaku, Allah kirim malaikat membawa ruh yang sudah bersyahadat tadi, masuklah ke dalam rahim, berdetaklah hidup, ditunggulah hingga 9 bulan 10 hari, lahir, diingatkan lagi dia dengan tauhid. Itulah ayah azan di telinga sebelah kanan, asyhadu an la ilaha illallah, azan di tengah telinga sebelah kanan. Dan kemudian diingatkan lagi, subuh ingat, zuhur ingat, asar ingat, maghrib ingat, isya ingat. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Berapa kali kita ulang syahadat sehari? Kita hitung, kita kira sama-sama. Azan subuh, asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Qamat, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tahiyatul masjid, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Qabliyah subuh, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Salat subuh, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Zuhur, asar, maghrib, isya. Satu hari kita ulang syahadat. Sebelum nikah, apa kata qadi kepada wali? Asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa diulang syahadat? Sebab takut mungkin syahadatnya sudah batal, mentajdid, takut khawatir syahadatnya rosak. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Orang yang berzina imannya keluar. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Orang yang mencuri imannya tanggal. Wala yashrabu syaribu hina yashrabu wa huwa mu'min. Orang yang minum khamar imannya lepas dari badan. Yang meriwayatkan hadis ini Abdullah bin Abbas. Kata Abdullah bin Abbas, orang yang mencuri imannya tanggal, orang yang berzina imannya lepas, orang yang minum khamar imannya tercabut dari badan. Nama muridnya Ikrimah. Ikrimah ini bertanya, ayun za'ul iman, apakah iman ini boleh lepas dari badan? Fashabbaka baina asabi'ihi, dia masukkan tangannya ke dalam jari-jari. Hakadha yunza'ul iman, beginilah iman ini lepas dari badan. Hakadha yunza'ul iman, beginilah iman lepas dari badan. Ketika orang berzina, lepas iman. Ketika orang mencuri, lepas iman. Ketika orang guna sabu-sabu dadah, lepas iman. Bila imannya balik? Hina taba, ketika dia bertaubat, iman balik. Macam mana ketika iman lepas, malaikat maut datang. Mati dalam keadaan berzina, maaf, mati dalam keadaan dadah, mati dalam keadaan mabuk, mati dalam keadaan korup, mati dalam keadaan mencuri. Iman sedang lepas, malaikat maut mencabut nyawa. Itulah mengapa kita selalu minta Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Mudah-mudahan kita semua mati husnul khatimah insyaallah. Lahirnya dibisikkan ke telinga sebelah kanan, asyhadu an la ilaha illallah. Matinya pun dibisikkan ke telinga sebelah kanan. Penuntut-penuntut, pelajar-pelajar, bisikkan ke telinga ayah kita bila dia nak mati, ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Kalau anak tak ada, puan, isteri yang membisikkan ke telinga sebelah kanan. Esok kalau ada laki yang tak sembahyang subuh, bisikkan ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Dah pernah cuba? Esok cuba. Yang tak sembahyang subuh, insya-Allah dia terjaga subuh. Dia sangka benda marab buka, rupanya masih hidup lagi. Sebab kita ni kalau tak diingat-ingatkan, fadzakir, ingat-ingatkanlah, inna fa'ati dzikra. Manusia ni semuanya rugi. Innal insan, manusia ni semuanya rugi kecuali 4. Siapa? Illal ladzina amanu, beriman, wa amilus solihat, amal soleh. Tapi kalau hanya iman dan amal soleh tak cukup, mesti ada 2 lagi, wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Datuk Seri sudah beriman, sudah beramal soleh, cukuplah kalau untuk diri sendiri. Tapi beliau ingin supaya jangan hanya setakat iman dan amal soleh. Beliau ingin watawasau bil haq
wa tawasau bis-sabr. Ustaz Abdul Somad nanti sebelum ke airport ada waktu, nanti lalu dari Lahad Datu, nanti singgah sekejap di Bungawan, bagikan wa tawasau bil haq, saling menasihati dalam kebenaran, wa tawasau bis sabr, saling menasihati dalam kesabaran, sebab yang dibawa mati adalah iman. Kereta besar mahal tinggal, rumah cantik tinggal. Mohon maaf, beribu-ribu maaf, saya mohon maaf kepada muslimat puan. Kalau boleh saya bertanya, boleh saya bertanya? Boleh? Kalau suami meninggal, puan ikut apa tidak? Memang kadang kejujuran itu menyakitkan. Datuk Seri, jangan jemput lagi Ustaz Abdul Somad ke Bungawan, dia hanya merusakkan cinta kasih kami. Saya bercakap bertanya pasal ni bukan saya nak rosakkan hubungan puan dengan tuan, muslimin dengan muslimat, bukan. Saya cuma nak ingatkan bahawa kita semua akan meninggalkan dunia. Yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiringi mayat hanya 3 sahaja. Yang pertama mal, kereta, motosikal, semua mengiring, tapi hanya sampai tempat parking. Yang kedua, ahluhu, anak, menantu, cucu, kawan, sahabat, jiran, tapi hanya sampai ke tepi liang kubur. Yang masuk ke dalam tinggal 1. Yarji'usnani, yang 2 balik ke rumah, kereta balik, bini balik, anak balik. Wa yabqa wahidun, yang tinggal 1. Apa dia? Wa amaluhu, amal. Dan amal pun tak ada makna kalau tidak ada iman. Itulah mengapa kita afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Selepas la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3, kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup. Wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu, dengan itu nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar. Dengan itu juga nanti kita akan masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan kita semuanya mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan menderhaka kepada ibu bapa, dikhawatirkan mati su'ul khatimah. Jangan menderhaka kepada ulama, dikhawatirkan mati su'ul khatimah. Apa kata Imam Al-Hafiz As-Suyuti? Jangan bercakap ketika azan berkumandang, yukhsha, dikhawatirkan, ditakutkan mati su'ul khatimah. Makanya kalau ada azan jangan bercakap, kita jawab asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau ada kawan bercakap di sebelah, macam mana khabar, macam mana, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jangan lupa selawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebab orang yang bakhil, orang yang disebut namanya tapi tidak mau berselawat kepadanya. Itulah maka sebelum azan semuanya bagi peringatan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Selama azan jangan bercakap. Kalaupun nak bercakap juga, mana suami awak? Selepas azan baca doa wasilah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan lil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyata rafi'ah wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad wajabat lahu syafaati. Dan wajib dia dapat syafaat. Saya tak hafaz Ustaz. Tak hafaz? Ya. Gerakkan aja mulut. Cubalah print, cari di Google doa selepas azan. Ada dapat? Pilih image. Lepas print, letakkan di dekat peti sejuk. Setiap nak ambil air, baca Allahumma rabb hazin. Yang perempuan, yang muslimat, letakkan di dapur dekat memasak. InsyaAllah masak pagi, masak siang, masak malam, masak. Dah 3 bulan tak juga hafaz, ambil, bakar, masukkan ke kopi.
Jangan diminum, sakit. Kita tidak pernah menghafaz Al-Fatihah. Saya tak pernah menghafaz Al-Fatihah. Tak pernah saya menghafaz Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Tak pernah menghafaz ayat kursi. Tak pernah menghafaz kulhu. Kenapa kita boleh hafaz? Kerana selalu didengar. Itulah kenapa kita mesti bawa anak ni, selalu bawa ke masjid, bawa ke surau, menjaga iman. Iman tak boleh diwarisi, iman tak boleh diwariskan. Nabi tapi anaknya tak beriman. Ya bunayya, wahai anak saya, irkam ma'ana, mari naik ke atas sampan ayah. Anak tak beriman. Nama anaknya Kan'an, nama ayahnya Nuh. Anak tenggelam. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Itulah kenapa kita selalu doa, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Mudah-mudahan anak cucu kita hingga hari kiamat tidak ada yang murtad, semuanya dalam keadaan muslim. Berjumpa kita di dunia dan kita nanti akan bersama lagi di surga insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jaga iman dengan sembahyang berjamaah. Jangan sampai masjid tak ada orang sembahyang. Kalau sampai di masjid tak ada orang azan, tak ada orang iqamat, tak ada orang sembahyang, masjid kosong, istahwadat alaihimus syayatin, satu negeri itu dikuasai setan. Jangan heran orangnya kesetanan. Kenapa? Karena meninggalkan sholat berjamaah. Saya yakin dan percaya bahwa di Bungawan ini sholat berjamaah terjaga sampai hari kiamat nanti insyaallah. Dari mana Ustaz tahu? Sebab imam-imamnya dah ready semua. Penuntut-penuntut kita daripada tahfiz Quran. Kenapa mereka pakai sorban? Karena sunnah Nabi Muhammad SAW pakai sorban. Kenapa mereka pakai jubah? Karena pakai jubah sunnah Nabi Muhammad SAW pakai jubah. Kenapa orang yang bersorban dan berjubah berjanggut? Karena berjanggut juga sunnah. Kerana Nabi Muhammad SAW pun juga pakai janggut. Kenapa Ustaz Somad tak berjanggut? Belum tumbuh. Jangan olok, jangan ejek orang yang bersorban, berjubah, berjanggut. Sebab itu adalah amalan sunnah. Kalau mampu ikut, kalau tak mampu jangan ikut. Orang yang mengolok sorban, janggut dan jubah berarti dia mengolok Nabi Muhammad SAW. Orang yang mengolok Nabi Muhammad maka rosaklah akidahnya. Sebab akidah kita yang akan ditanya dua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini sekarang ni banyak orang mengolok-olok. Bila ada orang yang berjanggut dia olok. Engkau dulu waktu kita sama-sama berkawan belum berjanggut. Ini baru 2 hari sembahyang dah berjanggut. Aku tengok engkau macam kucing. Aku tengok engkau macam kambing, kata dia. Engkau sangka orang yang kau ejek ni tak boleh membalas ke? Dia boleh membalas. Dia juga punya akal, dia juga punya lidah, tapi dia punya hati dan punya iman. Dia tak balas. Bila engkau olok dia diam saja. Sebenarnya kalau dia nak balas dia boleh. Engkau kata aku berjanggut kambing, iya. Engkau tak berjanggut anjing, gitu dia. Dia sebenarnya boleh membalas, tapi dia menjaga lisannya. Dia sedang mengamalkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ada yang pakai hijab, pakai tudung, elok. Ada yang pakai niqab, pakai hijab, pakai tutup muka. Guna tutup muka juga elok. Jangan diolok, jangan diejek. Sebab apa? Sebab ini juga bagian daripada ajaran Islam. Yang tudung labuh elok. Kalau yang bertudung berkelahi dengan yang tak bertudung, kalau yang bertudung panjang berkelahi, berikhtilaf, bertelakah, bertikai dengan yang pakai cadar, yang gelak, yang tak berbaju. Kalau antara kita yang berjubah dengan yang bercelana, yang pakai kain, ikhtilaf, yang ketawa adalah orang yang tak suka pada Islam. Islam ini agama yang tidak hanya mengajarkan kita bersaudara sesama Islam, tapi jiran, kawan, sahabat kita yang tak Islam kita juga disuruh bersaudara. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kalau mereka tidak memerangi kamu,
Yang tak Islam tidak membunuh kamu, tidak menghalau kamu, balas dengan dua. Antabarruhum, buat baik pada mereka. Wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil pada mereka. Tengok hebatnya Islam. Kalau dia tidak perangi kamu, dia tidak halau kamu, kamu boleh balas dengan dua. Kamu boleh buat baik dan kamu bersikap adil. Jangan kerana banjir, sungai naik air, hujan lebat, ada orang tenggelam. Kalau kita tengok ada orang nak tenggelam, kita ambil tangannya, kita tolong. Bukan kita tanya, agama engkau apa? Islam, aku tolong. Kau tak Islam, tidak, matilah. Bukan ajaran Islam. Islam kalau dia tolong, dia tak tanya agama, dia tolong saja. Selepas itu baru doakan dapat hidayah. Mudah-mudahan orang yang belum dapat hidayah insyaallah, amin. Tapi orang yang tak Islam, kita sudah ada pasal yang dibuatkan Nabi, wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyad. Kadang orang ini mengajak orang masuk Islam dengan lidahnya, mengajak masuk Islam dengan cakapnya. Orang masuk Islam bukan kerana lidah kita, tapi kerana akhlak kita. Imam Al-Hasan Al-Basri berjiran tetangga dengan orang tak Islam. Suatu ketika Imam Al-Hasan Al-Basri demam, sakit. Datang jiran dia yang tak Islam ni, ketuk pintu, dia masuk, dia tengok Imam Hasan Al-Basri tak ada di bilik tamu. Dia tanya, mana Hasan Al-Basri? Hasan Basri ada dalam bilik tidur sebab dia tak boleh keluar. Tetamu dia yang tak Islam ni masuk ke dalam bilik tidur dia. Rupa-rupanya Imam Hasan Basri memang demam berat, tak boleh keluar. Di sudut bilik dia ada bejana menampung air dari atas. Jiran dia bertanya, Hasan Basri, iya, air apa ni? Saya tak tahu. Air ni dari menetes dah lama. Lah berapa lama engkau tampung air ni? Isruna sanah, 20 tahun. Kata dia, kalau saya tak silap, ini air tandas saya. Ke bilik engkau dah 20 tahun engkau tampung, kau tak pernah komplain, kau tak pernah marah, kau tak pernah mengamuk. Agama apa yang mengajarkan engkau lembut macam ini, Hasan Basri? Saksikanlah wahai Imam Al-Hasan Al-Basri. Imam Hasan Basri ini tabi'in, nabi, sahabat, tabi'in di Basrah, Irak. Saksikanlah wahai Imam Al-Hasan Al-Basri. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Orang masuk Islam bukan kena cakap kita, orang masuk Islam bukan kena lisan kita, tapi orang masuk Islam karena kelembutan akhlak kita. Maka kedatangan Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tadi saya mula tazkirah ni pukul 10 suku, sekarang dah pukul 11 suku. Di mana-mana saya tazkirah memanglah 60 minit sesuai dengan yang tertulis di tempat minum 600 ml. Sebenarnya kalau airnya sikit macam ni 30 minit saja. Tapi di Bungawan ni Masya Allah, rasa-rasanya kalau saya tazkirah sejam lagi masih sanggup, masih kuat. Saya tak sanggup. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik. Cakap saya ni boleh difahami, boleh didengar. Mudah-mudahan diamalkan menjadi amal jariah buat kita semua insyaAllah. Yang susah-susah tangkap, yang tak faham, boleh ulang balik. Yang saya sampaikan ni boleh diulang balik. Nanti ditengok di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Kalau ada cakap yang salah tak berkenan, saya mohon 10 jari 11 dengan kepala, berikanlah kemaafan. Semoga keluarga kita semuanya sakinah mawaddah warahmah, anak cucu kita soleh dan solehah, kekal abadi hingga ke jannah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di akhir majlis saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung,
gula dan lain sebagainya. Wa ma labista fa ablaita, yang dibelikan ke pakaian busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa ma tasaddaqta fa amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi dan lainnya melalui rekening BSI 767 7777 227. Sekali lagi 767 7777 227 atas nama Yayasan Pendidikan Hajah Rohana. Konfirmasinya jangan lupa ke nomor berikut 0811 6650 026. Sekali lagi 0811 6650 026. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.